Okay, antambira mandifunsa kuti kodi Morton bakaya. Kodi ifeyo ku China tingapite bwanji. Lero lero ndikufuna ndipange video ina yake. New format. Ndiyankha mafunso onse amene anthu amandifunsa. Ati kodi iweyo umashava info kumeneko. Simufuna tibwereko. Ndiye kuli anthu akujiona ati kujoni kunoko ine ndatopa nako. Ndifuna ndipite ku China. Lero lero ndikufuna ndiyankhe anthu onse amene amandifunsa funso limene ionena kuti tingabwere bwanji ku China. Koma munthu sinadye ndendabwera kunoko kumene anthu amabwera kuzadya tima street food. Ndizikhala ndikuyankhula maze ndizikhala ndikudya chifukwa choti sindinadye iyayi. So let's go. Ndikanadya nkhono koma chifukwa choti ndikupanga video ya Malawi. Lero sindikupanga za nkhono iyayi. Let's try to be normal for once. Mukamamva phawoso chifukwa choti ndikugulu madziwa street food. Koma ndikunawe kwa bo nditemenduza kamera chapompano kuti muzimva nawo. Ndikagula chakudya choyamba, I will sit down ndikuyamba video, so bear with me. Panopa ndikuyang'ana kaye kuti ndione kuti ndingadye chani. So far zimene ndikuona sizikundipanga impress apa pali somba. Koma ndi ndani amene amapita ku street kuti akadye chani? Akadye somba. Ndikufuna nditani ndipeze zakudya zabwino. Koma somba iyi ndi ya bullhead. This is mackerel. That is mackerel right there. But not interested. So to be the we see what happens. Kunoko ndiko Dongying Shaojian. 去那个somewhere to Shandong. 这个是羊肉吗？对。多少钱？5块。5块给我这个。这个。Okay, so that is goat meat. Mbuzi maziwa. And for that. 你做个记录啊！我来接待一个外国客户。付款买这个吗？买这里。Okay. 汉语说的不错嘛。没有。你是哪里的？我是本地的。你是本地的？是。你认识雷哥吗？你认识雷哥吗？没有。雷哥？没有。那个老外？不认识。美国老外？不认识。Okay, so ndapeza nayo pogulisa mbuzi. So that's good. tialipire. 老外是本地的。tikalipira chonchija. tikhala pansi tiyamba video. 本地人。嗨。All right. 打个招呼。嗨。拍你视频。我是本地的。你要做好一点。本地人要吃羊肉。你看到了，收到了吗 ？OK。OK， 你这卡拉邦是这边的吧 ？OK。这个可以做吗？可以，随便。好。OK， 你点呗。Number one， kudu bere ku China， ubene ukale naturalization， OK， citizenship。kunoko ndikovuta amene kuti upange chani upange naturalize ku China kunoko. Mina kuyambira 1970 kufika panopa anthu amene apanga naturalize ku China mina ndi 2000 okha ambiriso ndikumakhala chani oti ndi ma Chinese kale oti achokera kunja kupanga naturalize kubwera ku dziko kwawo. So there is that. Ndiye kwa munthu oti ndi Malawi route imene yoyo siyoteka ya. So number one, naturalization. Impossible. Okay? Imene yoteka kwambiri kwa mawu ambiri. The marriage. Wakati wakwatira kunoko, you have a wife or ndi Zibambo, umapeza visa ya marriage visa. Very easy. Kumavuto la marriage visa ndiloti iweyo ukakhala kunoko simakhala ndi mpata wogwira ntchito iyayi. Niho simakhala ndi mpata wogwira ntchito iyayi. Ndiye
marriage visa ndiyopheka kwambiri ndikuziwa zoti kuli azimayi ambirimbiri kumalawi kumwina anthu 10 amene ndikuwaziwa anakwatiwa kunoko ndi ma Chinese azimayi oti anachoka straight ena ku primary kungobwera kuchani kubwera ku China kunoko kuzapanga chani kuzapanga za Bwanji. Number 3, student visa. Student visa imene amaiti chani X visa. Wakandi X visa ku China kunoko ndekuti yose bo nesizitengera kuti ukhale degree holder utha kubwera ku China kunoko kubwera ngati ndani kodi kubwera ngati wozaphunzira chi Chinese kuli fanzina yake ti mabwera kunoko ndikhale kai pansi popo kuli anthu ena kuti amabwera ku China kunoko kuzaphunzira chi Chinese amabwera ku China kunoko kuzaphunzira chi Chinese chija amakalimbisa ku school koma samapita ku school mu class ndikuti basi iwo amabwera kunoko kungolowa ndikumapanga zawo ena ndikuti azipanga za malonda chani imeneyo ndi X visa. Anthu amalawi kunoko amene ali ku China kunoko mwina 99% ali pa visa imeneyo X visa yo imene ili chani imene ili student visa. Then kuli work visa imene iyi visa yotchedwa Z visa. Ukakhala kuti uli ndi Z visa ndikuti uzigwira ntchito kunoko ku China and you are given visa imeneyo. Koma visa imeneyo ndiyo dabwitsa kwambiri. Kunali scandal ina yoti ma South Africans ina kanabwera kunoko pa Z visa. Koma akakulemba ntchito pa school number 1 kuti ukagwire ntchito kwina kupanga ganyu kwina zimatha kukula kwira ndipofunikira kumapanga check bobo ndi employer wako kunena kuti zisavute zinthu amakhala nazo serious zinthu zake zazi komanso Z visa ndi X visa ukamapanga amakuyeza muthupi usakhale ndi nthenda izo usakhale ndi nthenda zopasira nzako chani maso akhale abwino chani. So there's that. Ndeli pange summary msanga-sanga fani makonda wanga summary midway and kuti you can get naturalized here, you can get a student visa, you can get Hi. 有个，这是短直播吗？我不好意思，没有拍视频而已。你来自哪里呀？我是南非。哦，中国话真好，哎，你中国话说的真好呀。真好，直播这么好，真好。场面让我不好。要。场面让我多一点。OK。还要给你多点。多一点。哎。你是哪里的？他能听懂。我说 N 字，我是本地的呀。本地的。你高的日照的？我是2000的。2000的。对的。看你不像本地的。这个是晒黑了而已。你告诉你别唬我啊。晒黑了而已。你做啥？做抖音做啥？哎，我不做抖音，没有。我就是喜欢吃东西。2成的。2000的。你告诉他2成的。你是2000的？啊，对。不可能。哎呀，还带节奏了吧？你是2000的，怎么在家里？我是的。你是哪里？蓝山的。蓝山不是鱼饺的。你是临沂的。蓝山。他比蓝山日照蓝山。临沂蓝山不算鱼饺。日照蓝山。鱼饺是西只有上海天星期吃，别的不行。你看讲他研究知道，你蓝山外地人。这里他外地人。外地人啊。他外地人。在鱼饺不允许你卖房子。他临沂的。你的户口啊，不要，谢谢啊。好。OK。All right。Saya ambil tak pula ini di fall. Kunoko nyama ya mbuzi imadura kabisa. Sindikuza ni mtengo wa
kampakaka but muziwe sozoti fungo la mbuzi za ku Asia simasiyana ndi fungo la mbuzi za ku China za ku Malawi. So let's go. Dina. So wait. Samai. That is really good. Okay. Go to China. You can get naturalized. Koma ndizovuta. Mtakubwera kunoko za banja. Koma visa ya banja. Amalesa kugwira ntchito. Mutakubwera kunoko ndi student visa. Student visa ndi move ya po. Koma ukakhala student samalola kuti udani kuzigwira ntchito. Okay. And then you can come here and work. If you come here for work, you have the freedom. I can't do it. 害羞了哈，哎，你快吃吧，我想不看了。我很害羞。我寻思喊你找个相又不好意思，你先吃吧。我很不好意思。啊，你先吃吧，不好意思，快吃。Okay. And then stupidity. The other visa you can get. Mina madinga amalaya mbili ndalama. The business visa. Oh man, that is really spicy. Business visa. Umavira ku embassy. Katenga mafomu mene ngoko. Kunoko umaenea book hotel. Kuwaonesa kumene kupita. Nthawi zina company imakupasa chani. Invitation letter. Company yako noko. Basil. Udusa jina nge chama taka awe chirikumbuyo chimene. Zimataka awe nga zakuchitawe ya. Ndina jake. Ndiye business visa ija ndiyo yoti umabwera samafuna zambiri bora wakhale ndi chani ndi dola ubwera wazagula zinthu uzivala kayimakhala 3 months kayimakhala nthawi yatali bwanji koma imene ija ndiyoti I know kuti simuli interested zili ngati kupita ku UK. Work visa ija ili pawiri ubwera kunoko uzagwira ntchito ngati mphunzitsi chani kuli amalawi ambiri oti akupanga zimene zakuphunzitsa kunoko komanso pali visa ina yake yoti iwe umasegula company yako ukasegula company ija mkati mwa company muja umazipasa visa. Ni hao. China vijime you have a good sasa kunoko they are thickening faster. Mkati mwa company mwako moja. Ni hao. Siama. Butcher. Butcher. Okay, ka bai da. Mkati mwa company yako moja. Umazipasa visa. Amba? The visa imene inaendi na. Okay, the umasegula company or you open an office. Mkati mwa office moja umazipasa jana. Umazipasa visa. Then you sufuni kotu uzigwira ntchito kwa yena. Koma visa imene iwe kuipa kwake ndikoti umaeneo zilipira misonkho umaeneo zionesa kuti ma company finances akuyenda bwanji nde sizoti utakungonamiza kuti ndabwera kuzasegula company then kumango wala kumapita kwina kukagwira ntchito kuti upite kukagwira ntchito kwina uyena kupanga transfer visa ija imakhalanso chiprocedure chachitali ukayezese chani nde sizaiza ndidye kai ndipanga fast forward party. Alright. It's very spicy by the way. Very spicy.
ukwati ndi wabwino kuno. Inaso mubwera kunoko muzagula yani, muzagula nyumba, muzapanga yani. Oh my God. Muzapanga invest in real estate. Ngabwera kunoko zapanga invest in real estate. Oh my God. That is spicy. Ngabwera kunoko zapanga invest in real estate. Au pasan visa. Tiri pati pokok. Ndiye muntu woti uli ku John. Muntu ufuna kubwera kunoko zapanga ntchito ngati za machine operator. Sizingatheke chifukwa chakuti mukuona anthu akudusa. Kuli anthu amadegree kunoko kuti amakaphunzira ku Harvard ku America. Akabwera kunoko kumaza kanganirana ntchito. Panopa ndikunena panopa ku China kunoko kuli anthu 47 million achinyamata amapepala awo kuti alibe ntchito sakupeza ntchito. Ndiye kuti inuyo mubwere kunoko muzizagwira ntchito yopakira matruck kuzingatheke. Ndiye samalola chani, samalola anthu wamba kubwera kunoko. Akakhala ndi degree makamaka kakhala mzimayi kunoko ndi ntchito ndi zambiri. Komanso ntchito zake ndi uphunzitsi number 1. Zina ndi zija zoti umapita kuma theme park umakavina kumene koko. Granted salary imakhala yambiri kuposa ku Malawi. Munthu woti uli ndi degree ya education ku Malawiko ubweze ntchito kunoko ukaphunzitsa kumkaka azikupasa 15,000 or minimum 10,000. 10,000 ija panopa black market ili pachana pa 580,000 pa 580 kwacha to yuane. Ndekuti siwe munthu wamba ndi ndalama yayikulu koopsa. Kumapikisana ndi minister pachana pa Malawi. Ndeko unoko kukhala mphunzitsi ndikopindula koopsa. After all unoko ukakhala kuti uli pa sikulu chakudya umandya konko amakupasa nyumba, amakupasa insurance, amakugulira ndi ticket yomwe yovayira kuchana, yovayira kudeni. Ndiye aphunzitsa mbiri akuchita naye bwino. Ndikudziwa zoti pali aphunzitsa mbirimbiri, ena mukudziwa ali pa TikTok kuchani, ena ali pa amapanga zapalo. Koma Amalawi ambiri makamaka azimayi kunoko akupanga za uphunzitsi. Amapanga accept azimayi chifukwa choti maskando amachepa umadziwa. Kwa amuna ali koma sankho liliko. Amakonda azungu kuno chili nake ndi mbina yapo. Sikuko kunoko ndi asankho ikafika nkhani ya kulembana ntchito. Koma anyway ndikutiko kumene kulibe sankho ku nkhani ya zauphunzitsi. Amakonda azungu amakonda anthu amaso a blue, amakonda anthu aku Ulaya. Ndikuti they are more likely kulemba munthu waku Russia ntchito, munthu woti chizungu samatha, kuposa munthu waku America woti ndi black kid. Ubwino wake ndi wakuti akachoka pa anthu pa azungu samabereka mpata kwa ena, amabereka mpata kwa anthu akuda. Ndiko kakhala modeling jobs amafuna azungu komano anthu akuda ama-features. Nende asankho koma anthu akuda amalani amapeza mpata mkatimo. Tili pa tipo Kodi. Kuti ubwere kunoko
ngati software engineer ngati mechanic ndikuyenera kukhala dolo kopsa ali ndi maprogramu awe amati 1000 talent program amapita kunja kamapanga attract madolo a computer science kubera kunoko koma si anthu wanga anthu amene samavutika kulowa kunoko ku China ndi akumayiko azungu ngati achina speed show speed aje kuli program yoti ma Americans atakubera kunoko visa free anthu ambiri koma paja yawo ija ili kumayiko amene kumakhala ma visa free amalawi ife sitipeza mpata ya mbuzi done tikupitira video idakali ndi ukapita ku Guangzhou umakapeza ma Nigeria ambirimbiri akudya chani akudya business umene kudala kodi amene ajawa amabwera bwanji ndi imene yonena kuti business iyo mubwera kunoko just go shop or restaurant or whatever amalola kunoko ukabwera kunoko zapanga business or business ikhale yochepa chotani ndi ugatha chani visa koma muzidziwa zakuti anthu akunoko zokudya zawo zofuna zawo or malaya ndiosiyana kwambiri ndi anthu aku Africa ndi ubwera ukoko usakudziwa chimene ukuchita ubwera kunoko kuti uzasegule chani shop ya malaya suzapeza chani suzapeza malonda kunoko anthu wani you can see or chakudya chawo zimene amayikako zosiyana kuopsa ndi zimene mana imadziwa ipeyo ndi everywhere chimodzi mwina mbatata zofanana koma zinazi ali ndi zinthu za strange kwambiri ndikuone kuti ndidye chani kuchita kusankha kuti ndipite apo amakonda ma noodles beef jerky chani ngati zimene zizi ndikuti asonkhana pamene popo amene koko ndikuti aukaponda chani ene ake ndikuti amazifira kwambiri zimene zozi zinthu zinatakeza chani there you go and that thing is maybe I got gluten or something the idea imakhala yoti ubera umene popo upangana zimene zozo ujambulise udya this is a cultural center moving on and chifukwa choti kunoko ndi kunyanja seafood ndi diwidiwi itakhala yaing'ono this is squid I love that I love squid koma sindikukaona kuti ndingadye chani tikupanga move on okay I can try it 里面有什么里面有虾仁还有猪肉 pig 多少钱一盘15好给我一个好嘞 Okay, so we are going to do pork and seafood. I think we can accept that pork and seafood. Njala. Okay, you scan. You pay. Okay. Sindikuonesha password ya ine koma ndayipira. Paja kunoko sinimanya makashi. Shut out. Okay. All right. So that is it. Ine kama konda zimezi and this. Jiga jiao shima? 叫荷包。不是水饺，不是饺子，是 wonton 吗 ？wonton。等一下。一个荷包一虾，虾堡现金。
Packet. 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 Alright. Oh, okay. Let's just call them dumplings, okay? Let's just call them dumplings. 不要打包，我在家里吃就 OK 了。在这里吃啊。在家里吃。好的，那我。Okay, ndetiko. Ine ngati muli ndi mpata kubera kunoko kuzasegula restaurant mutakubera. 这个旁边有醋。可以倒在里面。行。好嘞 ，OK。So, this is what it looks like, and I'll put it right here. Komano wena kudya zenzi zindi vinegar, so we'll add some vinegar. There you go. 1, 2, 3, 4. All right. Okay, and here we go. So this is some wonton. Amagonda is in the Korean. It's Asian culture anyway. So let's try it. This is pork and seafood. Pig. Let's stump it. Here we go. You got it all over there now. They are actually fire. And they're also hot, so you can say they are fire and hot. Okay, more of the same. And by the way, this is popular in southern China. So in northern China, not so much. But I'm in northern China now. In Java. Okay, kita panggil recap. Baru mungkin nak bela ke China. Bela ni usah panggil sekolah. Kuatiran ni kuno. Bela ni usah panggil business. Bela ni usah bela cito. Ina semeni na iwa ni ada yang tourist visa. Atau gua pasal tourist visa komang. The tourist visa palibe chimene ungapange ko ndio kubera kwa mina 1 month visa jagan visa ijayata there is no use, more of the same. Have you noticed kuti kunoko zijambula and samakweya kunoko kulibe zoti mavenda amenye muntu akulanda kamera kulibe kunoko is one of the biggest live streaming countries in the world. Zimathandauza kuti ukakhala kumalo ngati kunoko anthu ena azikhala kujambula iwe uzijambula kulibe zokwiya kulibe zoti ukamenye coffee muntu chifukwa choti kaya kujambula zimene zijazi that is an African thing. Anthu amapita ku Egypt kuja ndikuvutika kwambiri kulandidwa madrone ku Nigeria ndenanje kuti ujambule pagulu ndikuti chani afuna ndalama munsika mulimbi muja sungangopita iyayi kukajambula koma kunoko palibe munthu amene atanene kuti kujambula chifukwa chani unless iwe ndiwe wa BBC kujambula ma controversial topics apolisi amakhala kukuyanga akukulondola mafana ya Jazira amakhala amabera kunoko amalola koma wa polisi amakhala kulondola munthu uyendesa galimoto 2000 km koma wa polisi ali kumbuyo amangopasira kuti galimoto yoyo muli reporter wa Jazira munthu akafika pamalo apolisi aja amangonena kuti osampasa interview kufana basi koma otherwise
you can see kuti palibe munthu amene takes issue ndikujambula ndikukhala mu video chifukwa chokuti olo malamulo aku Malawi amanena kuti public photography is not illegal. Kumakhala ma controlled areas woti sungajambula. Kumakhala malo woti sungajambula mnyumba mwa munthu, mupanda mwa munthu, kumpanda kwa company, koma zikakhala woti zaboma, zikakhala mu street. It's not supposed to be scandal chifukwa choti munthu watulutsa kamera. Apolisi aku Malawi ndi mbuzi zakumezi kumenya makofi munthu kumulanda kumudilisa video. It's illegal to do that because it's legal to film in public. Anyway, cheers, more of the same. Nó có khao đi của China của China mình thuộc khao đi ở bên cái mana mà gì cái đấy đó mà này phải chọn của tôi gì rất mình thuộc yo của tôi gì rất mình thuộc yo anh đi mana chỉ mà khai gì đúng tu more of the same. Here we go. Could you are single? I'm a car and slim. Could you the my mana? Chimakaji do. I'm a summer car don't to tie that. Mana with Jagapola. Now some lose again. I'm lose weight. Anyway. Moving on. I like that. To video. Video ali oli tukambira za njira zimene mungapange kuti mubwere kuchani kuntika kuno. Anthu amanena kuti iweyo somathandizana zako bwanji kuti abwere kuno. Nkhani yake ndi imene yonena kuti kubera kunoko the special country. As you can see kuti mene tayambira kuyenda tingoona ma Chinese. Okay, ngati mwaomo muli ma Koreans njani koma ambiri ndi ma Chinese. It's not an immigration country. Granted kuti anthu akunoko ambiri amapita kuchani amapita kunja anthu mwina 5-6 million ma Chinese ali ku America. Dziko lililonse lapansi ma Nigeria apa dziko panopa aku Asia ndi ma Chinese amakonda kupita kunja koma dziko lawo amakhala nazo bize kwambiri zoti mulowa ndani ndiye nkhani yake ndi imeneyo. It's not an immigration country. Mwamvera komana kwa munthu amene akufuna kubwera ma tricks alipo ndipo ukabwera kunoko you live normally kuli male nakoti kuli akakuda mbiri. Look at that. That is good. Kuli male nakoti kuli akakuda mbiri. The Chinese now they are thickening, I think. Kuli zima tuntu. Kuli zima tuntu. Ndafika pena vake ndikote ndizungulira ndiende kuselika to see what else is here. If there's nakude kwambiri. Let's see. Ndira utazungulira ukusokuli so malo ambiri ndiri oyenda. Let me go there. Ndikatulukira ukoko then kumavaya. Okay. Kodi timakambirana chani. Timakambirana zakuti anthu amene amandifunsa kuti kodi iweyo tingabwere bwanji ku China lero linde mwadani maufira. Tipange so recap komaliza kunena kuti kunoko immigration imavuta kwambiri. Anthu amene anabwera kunoko kuzatenga citizenship anthu ambiri amakhala yani
eni yakewo kuchokera kunja otakubwerera kwawo. Okay, then kwa anthu amene sakunoko amakhala oti abwera kuzapanga business. You come here for tourism. Ni hao. Anthu oti abwera kunoko kuzapanga tourism. Anthu amene akwatiwa kuno, anthu amene abwera kuno kuzapanga cha msukulu ndi nkhani ngati zimenezo. Koma chokumbukira ndi chakuti kunongo sumangobwera wamba. You need to know what you're going to do. Kubwera kunoko zasegula restaurant. Anthu akunoko amageza kunoko amadana ndi zakunja kofi zakunja zimene amatha kuzitani kudya mina ndi KFC kudya ka coffee pang'ono koma ali ndi ma tests awo eni yake. You hear me? Ndinayendako kunoko nthawi ya winter kunalibe munthu mmodzi. Panova ndikuyenda kunoko nthawi yachani nthawi yoti winter yangotha kumene. This is springtime. You can see kuti timitengo ilolo and the flowers are in bloom. In the springtime. Koma ikafika nthawi ya summer kunoko poyenda poponda pamasowa kumakhala anthu kunoko kumakhala riot control policemen kumakhala apolice riot control kunoko. Anyway, ndakamba ziwiri zitatu ndakamba zinthu zambiri. I hope kuti mwatengapo this and that. I hope kuti mwatengapo this and that. Ndipo I hope kuti ndayankha mawu amene amandifunsa zinthu zambirimbiri zokhuzana ndi chani ndi kabwerere kakunoko. Apa tikhota pati up tilowe some main streets. I like that. I really like that. Okay, ndiye if enough tinabwera kunoko pa student visa. Tamaliza student visa tinapanga chani work visa. Tamaliza work visa tabweraso ndi student visa. Kumaliza work visa ija kuzatengaso chani work visa. And kunoko ndikunyanja amakonda kombi seafood. Pali zina zake zodula baba zoti you can't even believe. They can't even believe. For example, in the abalone ndikuti apa pamene yachoka ku Australia. Actually, you can see somewhere here 128 yuan per half kilo. Ndikuti mina somewhere yo kuti udye weka. Ndikuti ndi ngati 1 kg. Ndikuti ndi 140 150 200 almost. There's into the dura kwambiri. And of course some shrimp and shrimp and winner and these are scallops and these are I mean the zambili. Of course my oysters and then the deal and then somebody flounder or something and then you have got that one. That is the sea cucumber. Sijimakoma, sijimatane, koma basi. Ena makuli ya kuti ukaja sea cucumber ndekuti wedolo. Apo ndekuti ndi 58 yuan per half kilo. Kunoko for some reason chili chonse amachiyeza standard measurement imayambira half kilo. Chili chonse basi. Ukafusa mtengo akuza kuti 50 kwacha pa half kilo. Anyway, so we were there and we have toggled it and we have finished. And the Panova Quada, let me see, the one that I would orange juice. Orange juice. 你好，你好，来一杯。来一杯橙汁。All right, we are doing orange juice. 一杯多少钱？16块。16块。16块， so.
again.需不需要加一点这个到里面去？好喝。这个，加。加一点。OK。多少了啊？ Okay, so that is watermelon, this is a pear, this is the dragon fruits, and we've got some orange, which I don't believe is an orange, this is a strange one, and then more watermelon. So this is the pitaya, or the dragon fruit. If they cut it up, it looks like that. So yeah, I got a machine coming over. Cái này mình cứ blend là cái mình ra này, để cô đi tu và residues. Aku đi đuổi đi cái cô Apollo in out is my vega ball. So that is the pear. Kuno ko agad the pear, kuno ko mani nai. Avocado, libeya. That is Malawian and the American thing. Kunongo pear and the American. Let's go. Let's see. And here we is delicious natural fruits. Chen. I don't know that, but I know. Here we are. And that looks good. Okay. And the guy. Kalau tak kombi system. Ya, 这个。不要。要。我帮你打开。不是。我来帮你。没事，我自己。有梨汁可以给你穿点绳子，一样的钱咱俩，需不要？不要3荔枝是吧？ That is crazy. Alright, so by the way, here in the Mizimbe, someone go eat here. Ama ifinya kuiga grass ndiko mama angalia juice. Zote bisa kombi. Mahmud Munhango mugulisa Nzimbe ngalimene limabangira ife lansika kwa vumbwe aliyenza zitafuna kwa mama ika wena yawo. Anyway, moving on. By the way, Chinese Sinayamba Jones. This is the old traditional Chinese. You don't even know. You just know good aga matandoza munche. Aga matandoza munche. The rest moving on. Okay. The kamba this and that. Matoka this and that, and I hope it could be. I hope it would be. My answer no say the malis. I hope good you can video na live good mutan. Muzindi force ma force. Nkuzayankha pump. Ko mape pan ndithi. Ndibona ngale ukuthi kuyipanga pre-record. Emakhala better than go khala live. If I do the VPN, the VPN network game of the Antangarajan Dane Aja, Ajana ISO speed. Antangarajan ISO speed, I got put around dirty. And some people go to China, I'm a bit of Gujan, I'm a bit of Shanghai, Beijing. The Kumarina go the alien summer ziwa.
tourist ose ku China kuno kamafuna kabwera apite ku Xi'an apite ku Great Wall ndi kwina ngati kumeneko amaphwanyana ndi kumalo kwabwino kuti ma foreigners samapita kunoko anthu zimene akugulitsaze kulibe zoti akufunana nize ma tourists ngati akunamiza ndi kuti azinyengana okhaokha ngati kuli kunamizana ndi kuti azinyengana okhaokha ndiye this is the authentic Chinese culture. Leo ukabwera kunoko neha ukafika kunoko umafunika go on the unbeaten path. Pita kwina kwake kuti abnormal sanapite kuchifukwa choti umapita kumalo ena ngati ku Shanghai kuti kuli ma streets ena kuti ma foreigners mabala umazaza ma foreigners ku Beijing kuja kuli mabala ena kuti basi baa ija imazaza olo Chinese olo Mosi olo weta kukhala munthu foreigner ndi mufuso kuti ndi inu mabwera ku China kuzapanga chani mukudya za kunja mukudya western food mukupanga hang around ndi ma foreigners anzanu mafanika you should go ukaone ene yakewo in their natural habitat zimene amadya komanso kumene amakhala iwo osanamizira chani osanamizira chifukwa choti pali kamera chifukwa choti akufuna aoneke abwino oyipa ngati kuli kunamizidwa unamizidwa. Of course I understand kuti zotere zimafunika uzikhala chani uzikhala kuti ukuziwa kumene ukupita mwina ukuziwa kuka Chinese olo unyamule munthu wina kuti uyende naye koma otherwise ku China kuja kuli malo ambiri kuli ma cities ndinayika post lero li pa Facebook kunena kuti kuli ma cities 707 cities in China. Imagine ma city akulu ndi anthu kuposta chani kuposta 5 million 6 million ni hao kuli anthu kuti kuli ma cities anthu 6 million plus over 700 ma cities neuzipita kumene koko uvaye wina kuti city ati anthu komayenda kuti sanaone munthu wakuda leo uzikafira kumene koko upita kwina kuti anthu sakuone olomozooneka ngati Chinese kulibe then uziziwa iti tingakometi lao板这个怎么卖？哪个？鸡蛋仔。里面有鸡蛋吗？这是用这是用鸡蛋做的，然后鸡蛋加那个面。多少钱？我不要那么多。10块钱4个，你看。行，10块钱的还是好。来10块钱的。你看一下你要什么口味？是5个口味。你要什么口味？你要什么口味？什么？你看你喜欢哪个？你说呀。有什么口味？口味你看有酸奶的、咸蛋黄的、榴莲的、巧克力开心果。巧克力开心果，酸奶的，榴莲的，一个不同的。你4个的话。4个的，然后哪个不要呀？这是咸蛋黄，开心果巧克力。行。10元。好了。这4个。没有开心果的。没事。好。All right, so I have 对，你现在吃还是打包？现在吃。行。So this is chocolate, I think. Let me try it. 有点冷。有点凉，可以热一下。这个。挑到。So I tried eating it, and it's a little cold, so she's just warming it up for me.
imene ndikudyayi is durian. Ku Asia kunoko kulibe fruit yonunkha kuposa durian. Komanso fruit yodula kwambiri. Ndikudabwa kuti mkatimo mtengo umene akugulisawo 10 yuan sizingatheke kuti angoyikamo durian wambirimbiri chonchi ndikuupasa iweyo. Ndikutheka kuti aonjezera mafillers. Wanahisi这个榴莲怎么那么贵？为什么那么便宜？因为我们这个就是这种统一的做的，然后呢？不可能。好了好了。因为这本来就是比较实惠的。谢谢。OK， 근데 video 이 timalizeze pambana. Fajati. 不知道是个什么杂的东西。有点牛逼的，当然。Anyway， cheers， bye。